ṭha nasa, tawi famkim zet, minit ka rak zoh ih minit 6 ciah a si. A tawi nain sullam a nei zet, timtuahnak nasa tak thawn caan an hmang ti a fiang. Cun kawhhran underground church mi in langpang in Pathian an biak ngam lo mi thuanthu thil cang taktak mi cumi si ih, a ol lo zet ding si. Tuihsun ah kannih zalen zetin Pathian kan thangṭhat thei, Hosanna tin duhtawk in au thei tla hi kan theihthiam asile Pathian hnenah lungawi thusim ding a tam ngaingai. Pathian in caan ṭha sunglawi zet in pe. Hremnak, harsatnak, tiduhdahnak lakah Jesuh a neitu taktak, nun muril ngaingai ih Pathian a fiangtu pawl cun cozah ṭihnak ruangah Pathian an biaknak an ṭhulh cuang lo. An nunnak thap ṭul hmanah nunnak thap tiang rori in Khrih dung an thlun ih riantu ṭha an si. Kan rak zohmi te kha thazaang um zet. Le Pathian thu sungah kan lut cih mai ding ih tuihsun hi Palm Sunday a si ih kan Lai cun tumkau ni ti si ih Jesuh Khrih sunglawi zet ih Jerusalem a luh a si ih tuihsun ni vek ah hin Jesuh hi sunglawi zetin Jerusalem ah siangpahrang vekin an rak hmuak ih a sunlawi ṭum a si. Thaisun tlawngkai ni khat ihsi khin Holy Week zarh thianghlim timi kha a thok ih cumi kha zarh khat a ni khatnak ah Jesuh in Jerusalem a luh ih a ni khatnak ah ziang a tuah ti si le temple a thenfai. Temple sungah a lut ih sipuai an tuahnak pawl, an ran pawl, an laileng pawl, thuro pawl dik lo zet ih Pathian biakinn sung ih Pathian ngaingai bia si lo, Pathian hmin ih tong aw khawm tho si. Lenglam lannak hi Pathian duh zet vek nain sunglam ih Pathian hnak ai ih sumpai le hlawknak le miatnak, hamṭamnak hlir ih Pathian biakinn sung, temple sung ih an cangvaihnak pawl Jesuh in a hmuh tikah a fih zet ih an cabuai pawl a ling let thluh ih an rannung an zuarmi pawl hmuahhmuah kha a suah zalen thluh ti kha kan hmu. Cucu tlawngkai ni khat Monday ih thil cangmi si. A ni hnihnak ah cun cutivek ih tlawngkai ni hnih sun ah cun cutivek ih Jesuh nasa tak ih a cangvaihnak kha an hmuh tikah Farasi pawl, Sadusi pawl le Judah hruaitu tampi in an mitkem ih Jesuh that dingin thu ṭha lo an pawl thok. Cumi sin Judas Iskariot khal kha an rak hmin ih tangka duh ah Judas khal in Jesuh zuar dingin, phiar dingin lungkimnak a tuah kha tlawngkai ni hnih a si. A ni thumnak ah cun ziang si ti le cu Jesuh Khrih in Farasi pawl, cun Sadusi pawl an thuzirhnak le an thinlung hrokhrawlnak le an depdetnak le Pathian hnak ai in ropit sunlawi, mi hmai hminṭhat, mi upatmi, ṭihzahmi si le an tohkham sawn an thupiter ih anmah dinhmun sang ih um thei ringringnak ding ih an ṭankhawmzia pawl, an borhhlawhnak pawl kha Jesuh in a phorh lang. Matthai 21 ihsin 22, 23 sung kan zoh si le khanah kan hmu ding. Cun a ni linak ah cun a dungthluntu pawl thawn zanriah netabik an ei ṭum a si. Cutawkah Jesuh Khrih in thil thupi zet a zirh ih cucu tangdornak thawn pakhat le pakhat rian aw ding le leitlun ih a rat hnawhsan cu leitlun ih lennak sum le pai thil dang le a rokhawl ding si loin Pathian ih a fialmi hriak thih Messiah a sinak, misual aiawh ih a thihnak ding thu pawl zanriah netabik an einak ah a sim a zirh. Ṭaval a la ih cuticun dungthluntu pawl, ke tla kholh pawl le pakhat le pakhat duhdawt aw dingin Jesuh ih a zirhnak kha kan hmu. Cun a ni nganak Good Friday kan timi, ngaingai tein good ti cu ṭha ti si, Friday cu Friday si ti. A ṭhami Friday a sinak hi ngaingai tein a thil cangmi hi Jesuh an khenthat ni si. Minung daan ah cun a ṭha lo lawlawmi si. Thihnak thleng cu kan duhmi si lo. Asinain kan aiawh ih a thihnak, misual in tlennak, thinglamtah par ih a hnak thisen a luannak pawl, a taksa kekkuai, a kut le ke thir ih an khennak pawl, a lu linglukhuh an khumtirnak pawl nasa takin a minung hmel khal bang nawn lo khawp ih uai hnianghni an khai that thlan a thlen kha si. Sinain cumi kha ziang ruangah so a ṭha kan ti thei ti si le, na hrang ka hrangah nun kan neih theinak dingah, kumkhua nun kan neih theinak ding ih a taksa rori kan aiawh ih zonzai a tuar le a thihnak a si ruangah Good Friday, Crucifixion Day, khenbet ni ti a rung si. Ninga ni ah khan cun ninga zan tlai nai 6 hrawngin a ruang lak si ih thlandai ah an phum ih zarhte sun, tlawngkai ni ruk zarhte sun ah thlan a um. Cun zarhpi zing, zarh ih a ni hmaisa bik, cumi ah thihnak neh ih a thawhsalnak, Resurrection Day timi kha si. Cumi tete kha tuiṭum thosal program in Good Friday program tla kan hman ding ruangah outline te ka run lo sim cia ta ih, caan neitu, caan cotu khal in khami tein kan timtuah thei si le kan Holy Week, tuiṭum ih Good Friday thosal program kan hmanmi tla kha sullam nei zet ding si. Hun hrekkhat kan Laimi kan khawmnak dangdang ahcun Holy Week an ti, nikhat zan rori sin an khawm ih, thungai thlak in Khrih a tuarnak, Khrih a ratnak san thuhla pawl kha Bible sung bih in an zoh, an zir ih caan an hmannak si. Kannih khal in ni thum zan in ka theih sual lo le Good Friday program in caan kan hmang ding si. Cumi te kha thuhmai hruai ah tuni ah ka run lut ta duhmi sisehla, tuihsun ah Jesuh Jerusalem ah sunglawi zetin a luhnak thu thawn pehpar aw in, Jesuh hi zo si? Jerusalem ih a luh tikah Jesuh in ziang thu ha a ken? Jerusalem mipi pawl hnenah le amah a rak hmutu, hmuaktu, thlirtu pawl hnenah ziang thu ha theihtir a duh? Amah hi zo a si ti ziangtin ha phuan lang awk timi pawl kha tuihsun ah Jesuh Khrih ih sinak thuthum, Jerusalem sunglawi zet ih a luh ṭum ih langhngan zet ih a tarlang awknak, a phuan lang awknak thu kha kan zoh tlang ding. Ca Thianghlim ka hrilmi Luk bung 19 cang 28 in 34 tiang ka run siar ding ih, 35 ihsin 44 tiang kha cu Jesuh Khrih ih sinak, Jesuh Khrih zo ha a si, a sinak thil phun thum, cumi kha kan run sim phah ah Bible kan kau ih kan siar phah leh ding si. Bible kan ken le kan siar tlang pei. Luka bung 19 cang 28 in 34 tiang. Jesuh in hi thu a sim hnuah an hmaiah Jerusalem ah a feh. Cule Olive tlang ih Bethphage le Bethany khua kiang a thlen tikah a hmaiah a dungthluntu pahnih kha a thlah ih hitiin thu a cah: "Nan hmai ih a ummi khua sungah khin va lut uhla, zohman ih an todah hrih lomi laknote pakhat hri in an khihmi kha nan hmu ding. A hri phoih uhla hinah rak hruai uh. Zokhal in, 'Ziangah so nan phoih?' tiah an lo sut asile, 'Bawipa in a hei,' tiah va sim uh," a ti. An va feh ih Jesuh in a sim vek cekci in ziang hmuahhmuah cu an hmu. Laknote cu an phoih rero lai ah a neitu pawl in, "Ziangah so nan phoih?" tiah an ti. Annih in, "Bawipa in a hei," tiah an let. Lungawi. Hitawkah khan Jesuh Khrih a Jerusalem ih a luh ding tikah timtuahnak nasa tak a nei. Hitawmi hi Bible thiam pawl khal in ziangtin ha a rak theih cia thei, ziangtin saw lak neitu in Bawipa in a hei ti an va sim ve ten a rak thlah hngal, a rak sian hngal. Jesuh hin mi neih le sia hi aana in hramhram in a laksak maw si? Ti vek a phunphun in a hrilhfiahnak a um. Asinain khatlam ah hitawkah thil a fiang zetmi cu Jesuh hin leitlun a rat tikah anih cun Pa ih duhnak, Pathian ih tuah ding ih a fialmi, Pathian ih mission a pekmi pakhat tohti tuah ding ih ra a si tikah nitin a caan hmanmi hi man nei zetin, ralring zetin, a lak ih caan hman liam men, khawhral men, a boring ruang ih thil dangdang ih caan hmang liam men ih a nunnak hi a hmang lo. Sun khalah sullam nei zetin hna a ṭuan, a cangvai, zan khalah sullam nei zetin a tikcu hmanmi hmuahhmuah hi sullam nei hlir a si. Himi kan zir ding tampi um ngaingai. Leitlun ah nang le kei tla hi reipi kan um lo ding ho khaw. Pathian in caan in pekmi nazi hi a her rero zo. Cumi ah a si, Efesa bung 5, cang 17nak ah, "Bawipa in tuahtir lo duhmi kha hawl tum sawn uh," a ti. Caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh, ziangahtile kan san hi san sia a si, a ti. Unau, kan san hi san neta lamah kan thleng. Cumi si tikah Pathian ih in duh, tuahtir in duhmi a thei ngah ih, cumi a tuah ngah ih, Pathian duhdan vek ih a nung ngahtu tluk ih leitlun ih nun man nei, suah man nei an um lo ho khaw. Pathian duhdan vek ih kan nun ciah hin minung in lungawinak, nun diremnak, nun sungmuril ih hahdamnak um si. Pathian duhdan vek ih kan nun lo sung pohpoh cu sumpai tam tak khal nei khal sehla, dinhmun sang khal sisehla, na vun to ding ih thu na ruat nguaungau ding ih thih hnu lam thu na ruah tikah thlaṭemnak, lungawi lonak, sambaunak nei, nun kalawngnak nei in na thei aw ringring ding si. An Jesuh ih duhnak, Pathian duhnak na feng phawt a si ahcun neih le siah sumpai tampi neih hi a rak si lo ho khaw. Pathian hrangih kan nun hin nun sullam, nun man nei, lungawinak, diremnak, kanmah le si tawkah hnangamnak, hahdamnak in pe si. Cumi tikah Jesuh hin ziangkim hi a tuah ding, a ti dingmi hi plan a nei cia thluh. Curuangah hi lak note khal hi an va lak cop ih dawithiam pawl in tikcu ah mi thinlung an hmin lawk mei ih khat ih lak va lak sak a si lo. Jesuh hin plan a nei cia. Curuangah Barclay Commentary tla cun hitin a ti, Jesuh hin a hlan khan in hi lak note neitu khal hi a bia cia ih hi lak hi ka to leh ding, ka hmang leh ding. Cumi tikcu ka ni ka caan a thlen tikah ka dungthluntu pahnih ka run thlah ding ih, cule Bawipa in a hai, tiah an lo ti sile keimah ih thlahmi a si ding, keimah ih milai an si, tiah Jesuh in a rak cah ta ti si. Curuangah an thusuh dingmi khal kha Jesuh in, "Ziangah so nan phoih?" tiah nan sut ding, tiin a cah cia thluh ti si. Cumi si ruangah hi accident men ih thil cangpang men ih lak note kha va la men si loin Jesuh in plan nei cia hlir in thil a tuah. Curuangah plan neih hi a ṭha a si. Kan plan hi Pathian duhdan vekin Pathian hnenah kan ap ding ih plan neih a ṭha. Cutikah cuih lak note cu an va hruai. Baibal ih kan siar vekin a neitu nan rak hmuh tikah Jesuh in a ti vekin, "Ziangah so a hri nan phoih?" an lo ti sile, "Bawipa in a hai," tiah nan va ti ding a ti. Cule Jesuh ih a sim vek cekci in a ti, cang 32nak ah, ziang hmuahhmuah cu an hmu. Plan na nei cia ho khaw. Jesuh ih sim vek hin thil a cang thluh si. Himi kan hmuh thei lehmi cu kan hmailam a ra dingmi ziangkim Jesuh ih zirhmi hi a tikcu a kim ah a sim vek cekcin a thleng thluh leh ding ho khaw. Na zum lo ruangah a pelhsolh cuang lo ding. Ka zum lo ruangah a pelhsolh cuang lo ding. Jesuh ih in sim in zirhmi, thih hnu nun siseh, hmailam thil thleng ding siseh, hell ram thu, vanram thu le a phunphun a simmi hmuahhmuah hi a tikcu te ah a simmi vek cekci in a thleng thluh lai ding si. Hi ṭum ahcun a simmi cin anmah san ah a thleng a ṭong vekin, curuangah tuihsun ah kan zate in Pathian thu hi kan ngaihsak sal dingah ka lo sawm duh. Malaysia kan um ih Laimi tampi Pathian duh zetzet tampi kan um, asinain kan nun hi ziangtin si maw? Ziangha nun tam kan nei zet thlangin ka thei. Khawm lo tla hi kan olsam ngaingai. Baibal siar lo tla hi cu a poi lo lawlaw vek hi si. Kan nun hi fumfe in foundation ngaingai, thurin ngaingai khal nei loin kan um si. Cun Pathian thu ah kan ṭhangphawk aw sal kei uh. Nu le tampi tla hi nasa tak ih thlacam, Pathian ngaihsak, Pathian bia, thlarau lam ih ti nguaingau, fate hrang ih thlacam, fate duhsak, Pathian thu ih kaihruai, innsang nu le pa kan ṭul ngaingai thlang si. Ziangahtile Pathian thu in simmi harsatnak, siatnak a thleng dingmi pawl hi a tikcu te ah kan zum khalah, zum lo khalah a thleng ding. Cumi tikcu ah Jesuh Khrih ih sim vek ih a nungmi pawl cun ziangvek a ra thlen khalah an him ding si. Pathian min thangṭhat um seh. Kan himnak hi leitlun fimthiamnak ah a si lo, ram hruaitu pawl kut ah a um lo. Kan himnak ngaingai hi Jesuh Khrih le a thusimmi vek ih kan nunnak ah a si. Cun hinah pakhatnak ah ka lut cih ding ih, Jesuh hi zoha a si? Jesuh hi zo a si timi pakhatnak ah siangpahrang a si. Mi tu ah tla drama an run cang ih kan run aw cia lo ho khaw. Mino khal anmah program te a si. Hi kei khal a Palm Sunday a tumkau ni tla a si ih, Jesuh Khrih Jerusalem ih a luhnak thu thawi pehpar aw in, Pathian hnenah thla ka cam ih Pathian hnen ih ka hlanmi si. Mi ka thinlung sungte ah sim ding a rung suakmi si. Siangpahrang a si. Himi hlan pohpoh ah hin Jesuh hi zoh awla Baibal kan siar ṭheu ih kan hmu ko ding ih mina a damter si khalle zohman va sim hlah uh ti si. Jesuh in a sinak zo a si, ziang a si, ziangha a tumtah timi amah ih sinak ngaingai hi a phuang lang dah lo. Cun thilmak a tuah khalah a dawn va sim lo dingin, phuang lang lo dingin. Asinain hi ṭum ahcun cang 35nak ihsin 40 tiang ka run siar ding ih, himi ahcun siangpahrang a si zia kha a thup tum nawn lo. Kei hi nan siangpahrang ka si, nanmah uktu si dingah, nanmah ih lal si dingah, nanmah lo hruaikai dingah, nan ziangzawngza nan tlun ih thuneitu bik si dingah nan siangpahrang ih ra ka si timi Jesuh in a tak rori in thup nawn loin langhngan in a phuang lang si. 35 ihsin 40 tiang ka run siar ding. Cule laak cu Jesuh hnenah an hei hruai. Cun laak parah cun an puan an dam ih Jesuh cu an toter. Laak par cun a feh ih a fehnak lamzin ah cun mipi in an puan an phah vivo. Jerusalem khawkiang lamzin Olive tlang ihsin a vung suhnak zawn an thlen tikah a thluntu miburpi pawl cun Pathian an thangṭhat ih thilmak zetzet tampi an hmuh ruangah cun an aw neih patawp in an au ciamco. Bawipa ih hmin in a rami siangpahrang parah Pathian thluasuahnak um ko seh, van ah daihnak um sehla Pathian hnenah sunlawinak cu um ko seh, tiah an ti. Cule miburpi lakih a ummi Farasi ṭhenkhat pawl in Jesuh cu, "Sayapa, na dungthlun pawl hi dai tein um hai seh, si maw?" tiah an ti. Jesuh in, "Fiangtein ka lo sim, annih pawl daite ih an um asile hi lungto pawl hi an hung au ciamco ding a si," tiah a ti. Hitawk ah kan hmuhmi cu mipi in Jesuh Khrih an rak hmuak tikah siangpahrang tiin an au. Jesuh in, "Siangpahrang ka si lo ho khaw, cutin au hlah uh," a ti lo. Curuangah hinah a pakhatnak ih a fiangmi cu Jesuh in siangpahrang a sinak a rak thuh ringringmi kha tu cu a caan a kim thlang. "Kei hi nan siangpahrang ding ka si. Nanmah lo uktu ding, nanmah lo hruaitu ding, nan nun ih lal, ka daan, ka thu vek ih nan nun caan a kim a si," tiah Jesuh in langhngan ih a phuan langawknak si. Cumi nemhngetnak ah laak a run to kherkhernak khawmhruaitu tla in a run siar zo ih, a run sim zo ih, kan fiang zo ding. Zekhariah bung 9 cang 9nak ah profet pawl in na siangpahrang cu laaknote to in, laaknote parah to in a ra, tiah a rak simmi na siangpahrang laaknote thawi a rami kha midang a si lo ho khaw, nan rak hngah ringringmi siangpahrang profet pawl ih an rak phuan reromi kha Jesuh in, "Keimah hi ka si, zoh uh, laak ka to hi, Zekhariah ih sim reromi kha keimah ka si ho khaw. Curuangah lettama hnaṭuanpa ih fa menmen ka si lo. Kei hi lei le van sersiamtu Pathian siangpahrang, nanmah lo uktu ding ih a ra, an rak phuan reromi profet pawl ih sim reromi kha keimah so khaw ka si," timi kha Jesuh in langhngan in a phuang lang si. Curuangah Zekhariah bung 9 cang 9nak ah, "Nan lungawi uh, Zion mi pawl, nan lungawi uh, lungawi in au ciamco uh, Jerusalem mi pawl, zoh uh, nan siangpahrang a ra lai, nehtu a si ih nehnak thawn a ra, Asinain lungnemmi a si ih laak par in a ra, laak note, laakpi ih faate to in a ra a si, ti si. Bible Thuthang ṭha pali kan zoh ton asile, laak faate lawng si lo, a pi tiangin hruai cih a si. Bible Zekhariah simmi cekci a rung famkim. Curuangah Jesuh Khrih in hi profet phuanmi hi keimah ka si, kei hi nan Messiah ka si. Messiah timi cu hriakthih timi si. Cucu ziang si, nan ai a thitu ding, Pathian ih khaukhihmi, Pathian ih hrilmi, nanmah lo runtu ding ka si a tinak khal si. Cun nan rak hngah reromi siangpahrang a ra dingmi ti ih profet pawl ih an sim reromi khal kha keimah sokhaw ka si a ti. Cun Bible sung kan zoh rero sile Jesuh hi mi in an biak, an thangṭhat, an sunloih. Asinain hi ṭum khalah Farasi pawl in thangṭhat lo dingin, sunloih lo dingin, aukiau lo dingin Jesuh kha na dungthlun pawl hi dawn aw, tiah an ti tikah Jesuh in siangpahrang a sinak, a voihnihnak, a nemhnget lehnak cu hi pawl an au lo asile hi tawk ih lungto pawl hi an au ciamco ding a si, a ti. Curuangah siangpahrang a rat tikah cun an thangṭhat, an sunloih, an au, an puan pawl tla an phah. Johan sung kan zoh sile cu tumkau hnah pawl an lak ih lamzin ah an phah ti si. An hnipuan tla an phah. Thukham hlun pawl kan zoh rero sile siangpahrang hmuaknak ih an rak hmanmi pawl si. Curuangah laak kherkher a to le Jerusalem ih a luh le laak faate, laak note a rak a run tomi hin Jesuh hin na siangpahrang ka si, nangmah lo uktu dingah ka ra a si, a tinak si. Tunah tuiṭum ah tumkau ni kan hman vekin thaisun May sin Holy Week Jesuh in kan hrangih a tuarnak The Passion Week tla an ti. Jesuh Khrih kekkuainak le tuarnak lamzin zarhkhat sung a thawk thlang ding. Cumi si tikah tuihsun ah nang na hrangah teh Jesuh hi na siangpahrang a si ve bawk. Himi a thupi ngaingai a si. A thuanthu men ih kan theih hin sullam a nei lo ho kho. Mizan ah dungthluntu nun kan zoh zo. Piangthar meimei an um, piangthar ihsin dungthluntu an um. Jesuh in pianthar men tiang hi a lungawi tawk lo ho kho. Dungthluntu kan si ding a thupi zet. Dungthluntu cun thil dang hmuahhmuah hnakin Jesuh an duhdawt bik. Dungthluntu cun ziang si? Anmah ih duhnak hnakin Jesuh ih duhnak an ret thupi sawn. Dungthluntu cun an neihmi hmuahhmuah hi Pathian ta, Bawipa ih ta ka kolmi si, Bawipa ih hrangah tiah an siang si. Curuangah dungthluntu taktak kan si ding kha a thupit zia mizan ah sermon ah ka rel zo. Tuihsun khalah hin ah Jesuh hi siangpahrang ti cu kan thei nain cumi men hin a sullam a mal zet. Na nun ah, ka nun ah, na siangpahrang, ka siangpahrang a si maw? Ziangtikin a si? Siangpahrang timi cun daan le dun an nei, an uk ih a phunphun in sikan tampi an nei. Cuvekin na nun ah Jesuh ih lo ukmi, Jesuh ih daan ih ṭemṭawnmi, Jesuh ih kaihhruaimi na nun ah lal a si ngaingai maw? Na nun ih lal ih na canter ding hi tuiṭum ah keimah telin ka lo sawm duh zet. Na tikcu caan hmanmi khalah, na sumpai neihmi khalah, na innsang khalah, na program khalah Jesuh hi lal a si hram seh. Jesuh na nunnak ih lal ih na ret ahcun unau cu tluk ih thil ṭha dang um lo ho kho. Leitlun ah tla cun rei kan um lo ding. Kan damsung caan hi a tawi ngaingai a si. Cumi himi caan tawite sungah Jesuh Khrih na lal, na siangpahrang taktak, na nun lo uktu, na nun ih thuneitu bik in na ret sile, Jesuh in na hrangih a lo tuahsak dingmi hi Baibal ah hin a mak ngaingai, a ropi zet ho kho. Pakhatnak ah Jesuh cu siangpahrang a si. Na siangpahrang a si ve maw? Mipi pawl in siangpahrang ti an rak hmuak ih an sunloih zet nain, asinain rei lo te ah khengbet aw, khengbet aw an ti sal si. Annih an rak beisei dan cu anmah ih harsatnak piahtana phisintu ding fang men in Jesuh kha an rak hmuak ruangah a si. An duhmi an ngah lo vete in an hai nawn lo mei. Cumi cu siangpahrang taktak a si lo, an fiang lo tinak si. Na nunnak taktak in na fiang si ahcun maw, zing na thawn zan na ih tiang na nitin nunnak ah na duhdan kha a lal nawn lo ding. Jesuh ih duhnak, Jesuh ih program kha a lal sawn ding si. Pahnihnak kan lut cih ding. Jesuh cu zaangfahnak ih khat liam a si. Jesuh ih nun hi a mak lawlaw. Matthai, Mark, Luke, John Thuthang ṭha pali khi siar tam deuh deuh awla Jesuh ih mi zaangfah a neih zia kan zoh ding ih, 41 in 42. Jerusalem khuapi cu a hei naih vivo ih a hmuh ngah tikah Jesuh cu a ṭap. Tuihsun ahhin daihnak hrangah ziangso a ṭul ti hi thei cila maw? Asinain cucu na hmuh thei lo dingin thuh a si. Nain Jesuh Khrih a ṭahnak Baibal ah kan hmu. Hi Lazarus a thih ṭum ah khan Jesuh a ṭap ti kan hmu, Johan bung 11, 3, 5 si tan ka thei. Baibal cang tawi bik Jesuh a ṭap ti si. Cun hi nain Jesuh hi tawk ih ṭap timi hi rak thlauh thlauh si, aw suak ih ṭah si. Jesuh in Jerusalem a luh ngah ih a vun zoh tikah mipi pawl a hmuh tikah hin a ṭap, a ṭah hah suak. Ziangruangah a ṭap ka lut lai ding? Jesuh in a beisei vek an dinhmun a si nawn lo ti a fiang. Jesuh Khrih mi zaangfahnak hi a ṭahnak in in zaangfah zia a langter ih, cumi cu hmaisa kan zoh ta ding ih, mi zaangfahtu Jesuh cu zaangfahnak ih khat liam Pathian a si. A pakhatnak ih Jesuh a ṭahnak san cu kan dinhmun, kan sinak a hmuh fiang, a theih fiang ruangah a ṭap a si. Lehlam zawng cun zaangfah umza kan si ho ko. Tu kan dinhmun tla hi thei fiang aw ngaingai sehla, puarthau ngam ding le hngal ngam ding kan um lo, zaangfah umza kan si zia hi ti aw. Kan hnaṭuante vun piuh sehla cu hmuah ding tampi kan um si. Status ngaingai kan nei lo, UN zung kan ṭuan lai ah kan thin a na zetmi cu interpreter, service manager kan ti, Mali nu si. Cule khalai khan interpreter hi 60, 70 lai kan rak um ih training in pe ṭheu. Cumi ah Kawlram mi cu ti thul har kan rak tam zet cu. Aa bembem tla kan rak tam ih ti aw. Hnam citin cokcawrawi kan si. Laitlang khuate berek ih um maw? Hmuhsuam thu si loin. Khuitawk khal thleng lo. Direct in Rangoon ah, Rangoon ihsin Malaysia kan si tikah khan hitawk kan ra thlen hin umdan kan thiam nawn lo. Cun UN zungah kan vun ṭuan bet cu khi sang tukah kan nei aw. Khami si tikah hin kilkhawi har zetzet hi kan rak tam. Hnawm bawm ih vun hlon khal thiam lo, tonak in hnawm dah vivo mei ti vek. Rawl ei ṭheh pakan khal le hun kholh tum lo, ret men ti vek. Hi zawi pakan ha ti le keimah kholh leh ding ti zungah BC nak hin lunch box kinmi kholh ding ih ret rim thliang thliang tan, cucu innsang in nupi nu ti vek tla si cu. Khat kan vun tan ding ih, cumi tikah in ning ve deuh si ding. A ṭongmi cu, nan status hi nan thei maw? Zo ha nan si? Ziang dinhmun ah nan si ti nan thei maw? In ti. Do you know your status here in Malaysia? Ti. Rang ṭong rak thei ve laklawh cu an ning hang zet. Status nei lo ho kan si. Malaysia ih kan fale tla hi HKL ti vekah cozah sizung ah an suak ih nan zoh dah maw? Stateless tin ngan ho ko. Leiram khal nei lo kan si tu Malaysia hi kan fale hi. An birth certificate zoh ah stateless ti ding. Kawlram kan nautat nan Kawlram te rak suak cu kannih cu nationality ziang si, Myanmar suahnak Myanmar ti ngan ding um. Tu Malaysia kan fale hi Malaysia state ti an ngan siang lo ho ko. Stateless ti si ding. Cumi kha in thei tuk. Nang kan dinhmun kan sinak kan thei lo ih kan rak hngal ṭheu. Kan sinak malte hnaṭuan sang kan vun ngah tikah kan duh aw mei, ti ek aw in kan um mei. A ngaingai te cun kan dinhmun hi duh tiktik ih kaih theih, duh tiktik ih kuat tlung theih kan si. UN card ka nei kan ti men ding. UN card nei khal ih an duh ahcun in kai thei thotho. An khiak an hlon men si. Malaysia hin dan lo ih um illegal nan si tinak si. Do you know your status timi cun nannih cu illegal ṭaya lo, daan lo ih a thupte lutmi misual rual nan si ti thawn bang aw hokhaw. Cozah zohnak ahcun kannih hi criminal, crime neimi kan si, illegal ih lutmi kan si. Asinain passport thawi lutmi pawl cu thuhran hramte. Kawsawng, kawsawng kan ti rero mi kha. Kawsawng a sal nuam a tla kan ruat titi. Kei cu kawsawng ka si kan ti. Ngaingate cun a ningzak umza a si. Kan dinhmun kha. Ok. Zaangfah umza kan si. Kan dinhmun te hi kaih thei ringring kan si. Hnaṭuan feh khalah kaih thei, tlunphah khalah kaih thei, inn khalah kaih thei, zan ih lai khalah kaih thei. An duh tik tikah cun raid, immigration rung lut ding ih sangka kan kalh, kan khar, kan on duh lo khal le an subal thluh ding ih, in hrut thluh thei si. Cuvekin kan dinhmun kan thei awk si le zaangfah umza si. Fate tla hi vaw rero hlah uh, si lo maw? Kawk rero hlah uh. Ram hman nei lo te hokhaw an si, ti hnelhni te an si, stateless te an si, ti aw. Cumi dinhmun te kan si tikah in theifiangtu hrangah le a theifiang awtu hrangah cun zaangfah aw ding kan si. Hua aw ding ta kan si lo hokhaw, duhdawt aw tein, keimah vek ka harsatpi te minung ti duhdawt aw sawn ding kan si. Jesuh in ziang ruangah Jerusalem kha a hmuh tikah a zaangfah a ṭap ti si le an dinhmun a thei si. Zaangfah umza an si. Cumi pawl cu pakhatnak ah, Marka bung 1 cang 42nak run zoh ding ih, pharnat in a nami pa pakhat cu Jesuh hnenah a ra ih a khuk bil in, "Na duh a si ahcun i thiangter thei ko," tiah bomnak a dil. Cang 41nak ah Jesuh cun a zaangfah ngaingai ih a kut in a hei dawh hnuah a tham ih, "Ka lo thiangter duh zet a si, thiang thlang aw," tiah a ti. Hmakhatte ah a pharnat cu a dam ih a thiang. Jesuh hin Jerusalem mipi a zoh tikah pharnat ih a nami pawl a hmuh tikah a zaangfah zet si. Nang le kei khal hi thlarau lamah pharnat nei ve ho kan si. Zaangfah umza ngaingai kan si. A pahnihnak le ahcun Jesuh mi zaangfahtu sinah Baibal hmunnak dang kan hmuhmi cu Matthai bung 9, 36 in 38. Misenpi pawl a hmuh tikah khaaltu nei lo tuu bangtuk in rethei le awlokso ih an um ruangah an parah zaangfahnak tampi a nei. Curuangah a dungthluntu pawl hnenah rawl khawm ding tampi a um nain a khawmtu ding minung an malte a si. Curuangah rawl lak ding neitu bawi hnenah rawl khawmtu ding milai tampi thlah dingah thlacam uh, tiah a ti. Khaaltu nei lo, kiltu nei lo, zohkhentu nei lo dinhmun an si kha Jesuh in a hmuh tikah a zaangfah ngaingai. Nang le kei khal Jesuh kan nei lo asile, khaaltu nei lo, kiltu nei lo vek kan si ve a si. Curuangah Jesuh in in hmuh tikah in zaangfah ve. Pathumnak ah Matthai 14, cang 14nak ah Jesuh cu lawng ihsin a suak ih misenpi kha a hmuh tikah a thinlung cu zaangfahnak in a khat ih cutawkah mina tampi tla a damter. Mina a damtermi kha a zaangfah ruangah a damter si. Jesuh ih fehnak ah an thlun ih mina, kebai, mitcaw a phunphun zeng pawl kha an rak hruai ciamco ih an to, an dak phengpheng. An ai hrekkhat cu an hrum rero. Jesuh in a hmuh tikah dam lo rual, damnak ṭul, sumpai sikhan piahnak khal nei lo, paisa neihmi khal nei lo, nat le na duah do, cumi pawl tidamtu ṭul, mangbang an hei ih na tuar ih hrum rero pawl a hmuh tikah a damter hai ti si. Palinak ah Matthai 15:32, Jesuh in a dungthlun pawl kha a hnenah a ko ih, "Hi miburpi pawl hi ka hnenih, ka hnenah ni thum sung an um zo ih rawl ei ding zianghman an neih lo ruangah ka zaang an fak ngaingai. Rawl do ta lo ih tlunter cu ka duh lo, lamzin ah an ṭam sawl ṭheh ding," tiah a ti. Rilrawng ih ummi khal hi Jesuh in a zaangfah a si. Ruang kan ei in ding thuhla khalah kan hnak ai ih a buaitu le in zawnruat zettu hi Jesuh Khrih si. Kan ei in ding tiang nitin kan ṭulmi in ngaihsaktu khal hi Jesuh Khrih si. Cun Matthai bung 20, 33, 34 ah, annih in, "Bawipa, khua in hmuhter hram aw," tiah an ti, mitcaw pahnih in. Jesuh in a zaangfah hai ih an mit cu a tham. Hmakhatte ah khua an hmu thei sal ih amah cu an thlun ta. Mitcaw a tidam khal kha a ngaingai tein an tlak le an phu ruangah a si lo. Jesuh in a zaangfah ruangah an mitcaw khua hmuhter sal si. Curuangah kan dinhmun in hmuh ruangah in zaangfah a si. Pahnihnak ahcun kan sual zia, kan ṭhat lo zia a hmuh tikah Jesuh in poi a ti ih, hna a ti ih, a mitthli a tla ih a ṭahnak a si. Jerusalem ah voihnih Jerusalem hrangih a ṭahnak kan hmu. Matthai bung 23, cang 37nak ah, arpi in a fale cu a thla hnuai ih humhim a duh vekin, Jerusalem, aw Jerusalem, nang khal humhim ka lo duh nain, asinain nang in na duh lo, a ti. Curuangah Jesuh anmah zaangfahtu, anmah rundam dingih a ratu kha an hmuh tikah cohlang ih zum ih lal le rundamtu ah siangpahrang ih rak tuah lam loin anmah ih beisei vek ih Jesuh kha a rat lo ruangah an rak hnawl, an rak hnong si. Cuih Jesuh an hnonmi thil an tisualmi hmuahhmuah lakih thil poi bik a si. Curuangah Jesuh in poi a ti tuk ih an hnonnak, Jesuh an hei lonak, an hnawlnak sual a hmuh tikah khan Jesuh kha na a ti, a ṭap si. Tuihsun khalah tampi Jesuh nunnak ngaingai a duh lo, cohlang lo kan um men thei. Thil dang nomnak sawn buaipi rero kan um men thei. Asinain himi Jesuh bik kan hnon a si ahcun kan parih thleng dingmi rapthlak za ngaingai si. A pathumnak le a netabiknak ah Jesuh hi zo a si. Pakhatnak ahcun siangpahrang a si, na siangpahrang a si zo maw? Pahnihnak ahcun zaangfahnak ih khat a si. Jesuh na dinhmun a lo hmu, a lo zaangfah a si. Jesuh in na sualnak khal a lo hmu, a lo zaangfah a si. Curuangah a pathumnak ah cu Jesuh cu rundamtu a si. Matthai bung 1, cang 21 kan zoh si khalle, a rung suah ding ṭum ah khan vancungmi in Mari le Josef hnenah khan an simmi cu, a hmin ah Jesuh tiah nan sak ding, ziangahtile a mi pawl an sual ihsin a rundam ding a si, ti si. Jesuh ti cu rundamtu ti si. Jesuh leitlun ih a ratsan bik cu nang le kei rundam ṭul kan si ruangah in rundam dingin, nunnak in pe dingin, damnak in pe dingin, ruahsannak nung in pe dingin Jesuh Khrih a ratnak si. Cang 43 in 44 ka run siar ding. Nan ral pawl in an lo kulh ṭheh ding ih an lo kham ṭhehnak le khuazakip in an lo fuknak caan a ra thleng ding. Nanmah siseh, na phardawlmi sungih a ummi na minung pawl siseh, an that ṭheh ding. Nangmah rundam dingih Pathian a rat tikcu na theih lo ruangah lungto pakhat hman suang aw in a tangmi an um lo ding a si, tiah a ti. Hinah 44nak ah nangmah rundam dingih Pathian a rat tikcu na theih lo ruangah ti si. Unau, caan hi kan nei ringring lo ho kho. Nangmah rundam dingih Jesuh a rat caan te um ho kho. Tui caan tla si men thei si. Curuangah midang hrangah cu caan a um ding nain na hrangah caan netabik tla si men thei. Curuangah hinah hin Israel mipi pawl Jerusalem hrangin Jesuh a ṭah ih poi ti zetmi cu anmah rundam dingih a feh, Israel hrangah a feh caan te si. Asinain an rak thei lo ti si. Khami caan kha an rak pelh. Curuangah ziang a ti, na khuapi an kulh ding, na khuapi sungih ummi nunau nauhak, na nupi na fate, nanmah tiangin an lo that ṭheh ding. Khuakulh hmuahhmuah in ur thluh ding ih, ukkhedawl pakhat khal suang aw um loin a darh thluh ding a si. Nan cemral ding, siatsuah thluh nan si ding, tinak si. AD 70 ah a rung cang ngaingai. Himi in a hmuhtirmi cu tuihsun ah nang le kei atu Palm Sunday vek Pathian kan thangṭhat caan ah Jesuh rundamtu a sinak hi nangmah na nunnak taktak in na cohlang lo ih, na feng lo ih, na nei lo asile, Israel pawl parah a liamcia AD 70 siatnak taksa rori an rak don vekin, an rak ton vekin na hrangah siatnak a ra thleng ve leh thei si. Cumi ah Jesuh in caan a lo pekmi, tui caan ṭha te na neihmi hi na rundamtu ah na rak cohlang lo asile, na taksa hrangah siatsuahnak tla a thleng ding, na thih hnuah catuan thihnak hell ah na thleng ding ih siatnak rapthlak zet si ding. Israel pawl cu an ram, an miphun Pathian in a tung ding le sal ding. Nang le kei cun chance dang kan nei nawn lo ho kho. Curuangah tu hi kan caan ṭha, atu hi rundamnak ni ngaingai a si. Korin cakuat pahnihnak, bung 6 cang 2nak ah ngai hnik uh, Pathian mithmai ṭha ngah caan cu tui caan hi a si. Rundamnak co ni cu tui ni hi a si, a ti. Curuangah Jesuh hi tu ahcun rundamtu dingah, nangmah rundamtu dingah a lo veh caan a si. Curuangah nunnak a lo pe ho kho. Kan nung, kan dam, kan cak, kan hrisel tla hi kanmah tisa duhnak lawnglawng ih caan hmangralnak ding men ah a si lo. Thlarau lam thil kan ngaihsak ih, Pathian thu kan ngaihsak ih, kumkhua nunnak thuthang ṭha tla kan ngai ih, kan sungkim tein kan pianthar ih, Jesuh nunnak taktak ih kan neihnak dingah Jesuh in cumi nun, Satan cu ru ding le that ding le siatsuah dingah a ra, kei cu nun an neih theinak dingah, tlamtling nun an neih theinak dingah ka ra a si, a timi nunnak taktak, kumkhua nunnak, catuan nunnak lo pe dingin Jesuh a rat caan te a si. Cumi hi Thuthang ṭha simtu hmangin Pathian in lo theihter rero. Cun Baibal kan siarnak hmang khalin, Facebook khalah, YouTube khalah a phunphun in hi rundamnak Thuthang ṭha hi phuan rero a si. Matthai sungah tla cun ram Thuthang ṭha hmuahhmuah hi hmun tinah phuan thluh a si hnuah ziang a ti, san netnak a thleng ding a ti ho kho. Unau, tunah hin Thuthang ṭha thlen lonak hi a mal zet ho kho. Tu cun online san a si. Thuthang ṭha hi khui tawk khalah a thleng, a thleng kim deuh hrih lo cu si kei cu. San a cem hrih si lo. Asinain a mal thlang viau ding ho kho. Unreached place hi Thuthang ṭha ṭhen hrih lonak hi a um ko ding, asinain a tam lo ding ho kho. Cuti si ahcun unau, caan kan nei mal zet ho kho. Kan innsang in rundamnak kan co, kan ngaihsak a ṭul. Jesuh hi tu ahcun nangmah rundam dingin a ra. Nain tuiṭum ah Israel pawl vek ih na ṭhelh pang ih na thei lo ih na liamsan pang asile, a voihnihnak kan ton awk tikah cun rundamtu a si nawn lo ding, thuṭhentu a si ding. Hremnak tuarnak lo pe dingin ton awk leh caan a si ding. Tui caan hi Jesuh hi in rundamtu a si. Curuangah Jesuh cu zo a si, Jesuh hi zo a si ti si le siangpahrang a si. Jesuh cu zaangfahnak ih khat a si. Jesuh cu rundamtu a si. Na siangpahrang a si zo maw? A zaangfahnak na co ngah zo maw? A rundamnak in pek tummi, kei cu lamzin le thutak le nunnak ka si a timi, nunnak in pek tummi bik na nei zo maw? Tian kan zate hrangah tharin thluasuah in peksak hram seh. Amen.